E kainamu mai ana te wā e pōti ai te whenua o Kotirana mēnā ka noho tonu rātou ki raro i te mana o Ingarangi, mēnā rānei ka tū mana motuhake rātou. Mēnā ka tū mana motuhake, tērā te tokomaha o ngā uri Māori o tēnei whenua, he whakapapa Kotimana tō tātou, te āhei ki te tono pukapuka uruwhenua Kotirana. Mā tātou. Tē taea te wareware i a Wiremu Wallace. That they may take our lives, but they'll never take our freedom! Te whakaaturanga o Braveheart nō nā tau 90 i whakahoua anōhia te hiakai ana Kotimana mō te mana motuhake. He wawata pea ka tutuki taro ake nei. I think it's important in terms of their whakapapa and and for us here in Aotearoa our connection with them too as as Māori and having that Scotland part of our whakapapa as well. He nui hoki nā Kotimana kua hunuku mai ki tēnei whenua. I whai wāhi te nuinga ki te rohe o Te Waipounamu. We just had a reunion at Omakara Marae over the Christmas break at last Christmas and that was a thrill to have 500 of our um, cousins and aunties and uncles and whānau there. Mō nā Māori Kotimana, ka taea pea te tono mō te pukapuka uruwhenua Kotimana Inā te mana motuhake te hua a te tāpaera pōti ka tū mai. Well I hope I'm eligible, but you, you kind of hope you are. Our kids are global citizens, we're global citizens, and it makes sense that we would want to connect with that area of our whakapapa as well. Heoi arā nā wero, pēnei i te tautiaki rohe me te moni. Kāre anō kia tuhia nā ture paenga, akene pea ko nā uri whakaheke nō te reanga tuatahi me te reanga tuarua noa iho ka taea te tono atu mō te pukapuka uruwhenua Kotimana. Ko te kī taurangi a te Pāti a Alex Salmond i te tau 13, ka whakatūhia he tāpaena pōti mō te tū mana motuhake o Kotimana. Ā, ka whai tangata whenuatanga e te maha o ōna uri whakaheke. Heoi e ai ki nā pōti, tata ki te 50 ōrau e hiahiatia ana ki te noho tonu i raro i a Inarangi. We've got some distance still to travel, but we're definitely gaining ground and, and we're winning new converts every day. Hei te 18 o Mahuru, tū ai te tāpaena pōti. Peata Melbourne Te Karere.